Әлif банан бір сібіш спектаклі иркінен мәхрумит болған граждандар үшін СИЗОла ойналды. Башқұртстанның халық артисі Алмас Амировтың мұны спектаклін ғадәти болмаған тамашасын несік қабыл етуін артистің өзінен ғырашабыз. Алмас Хавислы біздің студияда қонақта. Қайырлы ерте. Қайырлы ерте. Шулай не үшін СИЗОла ғадәти болмаған тамашасы алдында бұл спектакльді қойырға болдыңыз? Кімдің идея ол? Біріншінен СИЗО өздері келіп шындай тәқдименен сықтылар театрға. Сүнки бір 10 ел әлік мекен ондай тәжірибе бар ені біздің. Олар менен келіп, үйләшіп, сүнки олар қыдыққына театр темаға менен. Сүнки олардың онда тәрбиевай іштері көп ішлене. Әлбетте, мәсіттері бар, сиркеудері бар, бетін театраль кружоктары бар, шығыр сөйлеушілер бар, һәм шулай ук бардовский йырлар, йырлап, фестивальдарда қатнашқандар көп, оларда ла бетін тәрбие іш алып бардылар. Шоға көре 10 ел элек олар шындай тәқдименен келгейні. Һәм ол практика нешектер тоқталып қалынды, бәлки оларға ақса бөлінмәгендір мен несеген. Абынығында енді ақсағы нехед олар благотворительный тип өздері келіп тәқдим яханы. Әйдәгеді әлі тағыла шул ішті давам етейік деп. Һәм қыду эш мәлінде театр етекшілері ойлағас, одақ ойлашқандан хоң тап ұшы спектакльді көрсетірге болдық, сүнки оның темаға адырақ қағышлы ұшы темаға. Һәм енді башта пандемия башланды, оларда ла бек еңілік хәл түгіл ұшы менен, һәм енді мына бір ел ұшы идея үйрегенден хоң мына нихаят барып ұшы эште теминде ұшы башқарып сақтық енді. Тәсіраттарығынан бөлшәгіз несі керек? Театрда ойнау несі керек, бір түрмелі ойнау несі керек? Бірістен немәхі аптырата, әлбетті етәксілерінің ябай һәм бик ентіклі қараш ұшы спектакльге бик нендейдір зур үміттер үміт етіп қараулары. Сүнки онда таныштар да болып сықты, қайғы вақытталар етекшілерінен алғанда енді кімдірдір егіттер театраль студияны ала тамамлаған, шында ішлей бергендер де бар. Һәм әлбетте телефондар, онда ең бірінші нәмен айтырға керек, етекшілер өздері телефондар менен онда инмейдер. Шоға көре ол яқтан бірінінде телефон шылтырау деген әйбір юқ. Һәм әлбетте қамасауламайдар әлбетте ол яқтан. Һәм бик ихтибарлы қарайдар. Күнде ондай әбірдар болмай бит инде. Олар үшін әлбетте бұл қызықлы. Һәм бигерәк тә минең өчен күңелле хәл булды. Бұл тема оларға ничектер якын. Һәм без спектакль тамамлангандан соң олар менән оҙаҡ ҡына итеп һөйләшеп ултырдык. Ошо темаға ҡарата бик ҡыҙыҡлы күп һорауҙар булды. Һәм ең ҡыҙығы аҙаҡтан командирҙары әйтеп ҡуйҙы, беҙ был сараны былай ғына ҡалдырмайбыҙ. Әлбиттә, беҙҙең тап ошо темаға, ошо спектаклдең геройҙарына ҡарата беҙҙең осуждениелар менән һөйләшеү буласаҡ, һәм беҙ ентекләп тикшерәсәкбеҙ спектаклде, һәм һөйләшеү дауам итәсәк тине. Бына шуны ҡыҙыҡлы. Ҡараныҡ, оноттоҡ тигән һүҙ түгел. Ошо тема тураһында улар үҙҙәре һөйләшеп, шундай обсуждение үткәрәләр инде. Мында дөрөҫ аңларға кәрәк. Бұл нисектәртеге төрмәгә барып уйнаудан булар ҡыҙыҡ таба, шуға һөйләшә ултыралар дип аңларға кәрәкме? Әлбәттә. Мында мине нимәһе нисәйтергә иғтибарҙы йәлеп итте. Ул был тәрбияви спектакль. Һәм унда барыбер төрмәлә ултырған кешенең психология саҡҡаны икенсерәк бит инде. Һәм улар аҡыл өйрәтергә килгән был тигән һамағараҡ нәфрәтле күҙҙәр менән ҡарамайҙармы дип һорарға теләйем инде. Шунда энергетика юҡмы залдан? Унда энергетика юҡ. Ни өсөн миңә ул аңлашылды? Сөнки был спектакль үҙенсәлеге нимәлә, ул бәләкәй залда барғас, мин бит инде тамашасыға ныҡ яҡын килеп, күҙгә күҙ ҡарап әңгәмәләшәм. Ул ваҡытта шунда уҡ күренә. Тыңлап ултырамы кеше, бәлки уға бик ҡыҙыҡ та түгелдер. Уның эше бит инде. Бер кемдә принуждать итмәй бит инде. Бында инде әлбиттә күҙгә күҙ ҡарашып һөйләшкәс, мин бик зур ҡыҙыҡһыныу, кемдер илап ултыра, кемдер көлөп ултыра, зур ҡыҙыҡһыныу тойдом. Аҙаҡ инде һөйләшкәндә, аңлайым, уларҙың театраль кружоктары ла бар, шиғыр һөйләүселәр дә бар, улар инде килеп һөйләшеп тә алдылар, нисек театраль факультет беҙҙең Өфөлә бармы, аҙаҡ
Шунда укырга ингәндә нисек икән, әгәр дә менә судимость бар икән, инергә була микән, юкмы икән, нисек дип кешеләр зур пландар төзиләр. Сыккаста кайһы берәүләре тап театр менән язмышын бәйләргә тырышкандар да бар. Бик ентекләп карап ултырдылар һәм бик кызыклы һораулар бирделәр. Димәк, һеҙ илһамландыра белгәнһегеҙ. Шулай дип уйлыйм. Аралаштык тинегеҙ, күберәк ниндәйерәк һорауҙар бирәләр? Фәлсәфәүи тормош тураһындамы, әле спектакль тураһында, ҡуйылыш тураһындамы, сәхнә арты тормошы тураһындамы? Нимә менән ҡыҙыҡһыналар? Гомумән театр менән күберәк ҡыҙыҡһындылар һәм ошо темаға ҡарата ҡыҙыҡһыныу булды. Тап драматургияға ҡарата. Нишләп тап ошо турала яҙҙы икән автор? Ни өсөн ул был тема уны борсоно икән? Ниңә шулай, ниңә шул спектакльдең йөкмәтеһенә ҡағылғанда, ни өсөн тап ошо малай шулай итеп ултыра, ниңә уға берәй ярҙам итмәгәндәр икән, нисек дип шундай әңгәмә алып барҙык инде. Мин әлбиттә мин дә әйтергә тырыштым, һәр бер кешенең башында үҙенең спектакле, миңә һеҙҙең фекерегеҙ ҡыҙыҡ, ни өсөн тап шулай эшләне икән был йәки икенсе герой, һеҙ үҙегеҙ нисек уйлайһығыҙ дип, бына шундай ҡыҙыу әңгәмә барҙы. Унда бит коллективта сотрудниктар да булды. Иң ҡыҙығы шул, ҡатын-ҡыҙҙар, осужденныйҙар һәм сотрудниктар ултырды, залда тултырып. Улар бөтәһеләп берҙәм булып ҡарап ултырҙылар. Берҙә былай түгел. Һәм шулай уҡ әңгәмә алып барғанда ла сотрудниктар тарафынан да, иректәре сикләнгәндәр тарафынан да бер үк һорауҙар булды. Улар берҙәм ҡаранылар нисектер. Бына шуны ҡыҙыҡ. Она уйынса аңлашылды. Кисә бит инде театрығыҙ ижад меҙгелен япты. Һөм әйткәндә 2020-21 ижад меҙгеленә үҙегеҙ өсөн ниндәй баһа бирҙегеҙ, ниндәй лайктар ҡуйҙығыҙ? Аҙыраҡ тәьҫорат бүлешегеҙ әле. Лайктар тип бишле генә ҡуябыҙ, сөнки был сезонда бит инде бик үк ябай сезон түгел. Әлбиттә башланып ебәргәндә нисек тамашасы инәме, юҡмы, был пандемия арҡаһында ҡасан беҙгә нисә процент рөхсәт итәләр һәм ниһайәт 100%-ка килеп сыҡты рөхсәт итеү һәм беҙ күреп торабыҙ, тамашасылар да, беҙ дә бер-беребеҙҙе шул тиклем һағынғанбыҙ һәм әлбиттә беҙ тырышып әкиәттәрҙә уйнарға тырыштыҡ, балаларға спектаклдәрҙә сығарҙык. Сезонда тамамланыҡ, ләкин әле отпускаға ҡуҙғалмайбыҙ, сөнки бына беҙҙең алда бик зур Саратов фольклориада, шуның өсөн унда шул фольклориада арҡаһы беҙ отпусканы саҡ ҡына күсереп, фольклориаданы тамамлап, Алла бирһә, 101-нсе сезонды инде бөтөнләй ябып ҡуйып, ял итергә юлланырбыҙ тим. Ә былай бишле рәхмәт инде, бына тамашасыларға рәхмәт. Ошо минуттарда күренеп тора, улар күреп тора, театрды яратҡандарын, поддержка кәрәк, шулай килеп, тултырып залдарҙы ҡараған өсөн. Беҙ һеҙҙе йәнә берҙә ошо ижад миҙгелегеҙ ябылыу менән ҡотлайбыҙ һәм сираттағы ижад миҙгеленә витамин томлап, ҡояш нурҙарын туплап, витамин D туплап, яңы көс менән аяҡ баҫыр тип ышанабыҙ. Ҙур рәхмәт килгәнегеҙгә. Рәхмәт һеҙгә. Башҡортостандың халыҡ артисы Алмас Амиров булды был иртәлә беҙҙең менән. Хөрмәтле дуҫтар, сәлам үҙешен дауам итә.